So nes i gychwyn rhedeg efo Nic, ond oedd o'r rhy gyflym i fi. O'n i tha, oh my gosh, a mi ath o. So, da iawn i Nic. Stitch bach da Nic. O'n i'n mynd i weithio trwyddo fe. A ni'n mynd i smasio'r milltir ola. Ti'n barod? Come on, let's go. Na, o fan hyn. Let's go. Y cyntaf o arweinwyr FFIT Cymru i groesi'r llinell derfyn ydy Mathew, mewn amser fydd yn bendant yn plesio rei, 32 munud a 26 eiliad. Ac ychydig ar ei ôl o, mae Nic. Diolch i Nic rili am y competition, ti'n gwybod, ond mae Rhino di cera'r Wiwer am y tro'n cyntaf erioed. O rai fi gadael yn y llun challenge o dde. Da iawn, Math. Wrthos diwetha, Nic, mi oedd y tîm pwyso 15 stôn ac 12 pwys, a dy dargedi oedd i golli 3 phwys. Yr wythnos yma, dy bwysau di ydy 15 stôn, 7 pwys a hanner, felly ti di colli 4 pwys a hanner. Gret! Da iawn ti? Iawn? Ie, good. Gret. Diolch yn fawr. Gwych. Oedd y ti'n sal yr wythnos hon, mae ti dal wedi curo dy dargedi, felly da iawn ti. Diolch. A hefyd, mae'r golled yn gyson, ac felly i ni, o ran y cynllun, yn gynaladwy. Wythnos yma, mae'r 3 arbenigwr eisiau ti awgrymu targed ar gyfer ti dy hun am y bythefnos nesaf. Wel, stick to beth fi, mae wedi bod 3 bob wythnos fel mae e, so na wych de. Ie. Anything more is a bonus, de fe.